Hello, bitsührübo alala kilim, arü lim atsü thakhiungchoh. Lomi shak tümü müthade, Thrünpuhnü kim nimung aban sangdung sakim zojihkhi thsungkheak, isa Thrünrü Thrünpuh mung lang shichoh. Tüsho, khinu mahne amilim, lomi shak müthakuk tarüdo, kim müyihkhi kukkhi hode. Tüshe aninga lakhi kim ching langshe, kim nimung abande, lomi shak thakukpü müranganü. Khihni thsungkheaknü lomi shak, kheakü ha kim nü rümbah, akhinü süsüde, khiyam kheahshihchoh. Khihni yo lomi shak akhuhbe ching ha khiyam kheahshihchoh. The Nagaland Education Project, The Lighthouse chingnü, isa Nagaland State ching lakhi government schoolsbo thsungkheaknü Performance Incentive Grant yo second batch application invite thsükhi notification jih lakhi thsungkheaknü mükheahshihchoh. Monday nimung press release ching Project Director Tawa Silenke apinü mükheahshihkhi ju, isa Nagaland ching lakhi government schoolsbo 738 kaku khiyam arünü shortlist thsü lakhi ju akhuhbe installment thsungkheaknü activitiesbo ju implemented thsüdo de thado. Tüsho apinü thakhi ju, isa Nagaland State ching government school 1939 lakhi ju batch mahsam thsüde chambah le, kam mahne dükheak ching incentive grant ha project ching suhdade lashihbah de mükheahshihdo. The Nagaland Education Project chingnü kam mahne dükheak grant thsükhi haruk mütsande jihlah. Akhuhbe ching Government Primary School category ching kam mahne dükheak 3 lakhs grant thsüdo, hoju within 6 months first installment 75,000. Mahnebe ching Government Middle School category ching kam mahne dükheak 6 lakhs grant thsüdo, hoju akhuhbe installment within 6 months 1,50,000. Mahsambe ching Government High School category ching kam mahne dükheak 8 lakhs grant thsüdo, hoju akhuhbe installment 2 lakhs. Phiybe ching Government Higher Secondary School category ching kam mahne dükheak 10 lakhs grant thsüdo, ju ching akhuhbe installment within 6 months 2,50,000 ha ju project ching mülükhi mükheahshihchoh. Project Director nü thakhi ayannü ha yo project ju a isa Naga lomi ching lakhi Naga tsührübo thsungkheaknü School Management Committee tüsho School Management and Development Committeesbonü kaku khiyam ching isa Nagarü culture suhdade tüsho müküpde zokide lashihpü thsungkheaknü ha mükheahkhi zobah project ju jihchoh de thado. Tüsho ha yo project ju a World Bank kilimnü isa kilim jihbah le The Nagaland Education Project, The Lighthouse chingnü ha jukhüm ahiudo. Jumonü ha yo project ching second batchbo September khinu date 20 nimungnü ründe apply thsüshihpü thsungkheaknü SMCs tüsho SMDCsbo kilim mükheahshihdo. Apply formbo ju nagalandeduproject.com ching suhdade angübah, ju chingnü download thsübah apply thsüshihpü mükheahshihdo. Junangde isa Nagaland school alala ching circulate thsüshihpü thsungkheaknü link jushe EBRC coordinators tüsho district project assistantsbo kilim mahdo de mükheahshihdo. Jumonü arünü jih alakhi linkbo ching form ju download thsübah le fill thsübah EBRC coordinator khah ching khikam October khinu date 7 abok küpnü submit thsüshihpü mükheahshihdo. Nagaland State ching lakhi Bharatiya Janata Partybonü Seva Pakhwada Medical Camp lupü lakhi thsungkheaknü September khinu date 17 nimung department khah ching lakhi nangde Monday nimung The Directorate of Health and Family Welfare Nagaland kilimnü clarification thsüdo. Ju thsungkheaknü Principal Director Dr. K Wikato Kinimi apinü press release ching thakhi ju isa Nagaland ching lakhi CMOs tüsho MS alalanü medical camp ching arü akhuhde shihcham lushihpü müshude thado. National Bharatiya Janata Party yo Vice President Dr. M Chuba Ao küju kheak isa Nagaland ching under Seva Pakhwada de thsübah state BJPbonü free health medical checkup camp lupü lakheanü Monday nimungnü ründe Dimapur ching Chongkaizen Colony Burma Camp chingnü tankihdo. Tüsho ha free medical checkup camp ha ju ha October khinu date 2 khiungde alabah de mükheahshihdo. Free medical health checkup ju isa Nagaland ching lakhi district alala ching free checkup alabah de mükheahshihdo. Jumonü mihtsürü küdükhüh nihbe pang ching thsünü tukthsü labah le checkup müthsükukde lachonü alalanü ha kim ching free health checkup lachoki isa nihbe district ching arüchoki jikap thsalüsho khide atsübah shi de nüsa kilim müshuchoh. Khihni thsungkheaknü lomisheak halang alabah. Atanki chingnü akheam khiungde lomisheak anidarü ki müngühshang. Tüsho ani alakhi thiyusheakbo ani alakhi kim ching suhdade solobo thsande de hanlang akheam thsüde tamkhünshihchoh. Makshe arü lim atsü.